question is, what is the maintenance? Are we maintaining kamhoswaleji ona? Butishama kwa awol mudimo uhomoleji mpelumba. Kaoru puluji. Hore mudima uhomoleji. Because uzindisi uhamba nawe uphakathi kwakho. Hallelujah. Ipiga pile promise J3 ijengata mo Bible. Mara ipiga pile J3 je mudima ofang assurance. Ore mo Isaiah 43. Never lose hope. Just when you think it's over, he will make a way for you. Amen. Murudu ore. Get up. Get up. Oh, yes. Be free. Jesus. Ibu fijeji. Ki attractive wo. Mudimi mo Petrus. Question number 1. What is the maintenance? Sifike kanjani la? Skona manje. Ngoba sindisiwe mina nawe. Kanjani laba basebenzisa into lesa singathembakali. Basebenzisa ama animal. Ngathi manje basidlule endleleni. But thina sinoJesu. Eholhota. Igazi lakhe lesase fresh namanje. We're not saying holhota lile laba fresh. Even today asale fresh. Hallelujah. Dualo uhumuleji maphelo ngarena. Promise. 2 Genesis 12 verse 2. Here I will bless you and you will be a blessing. Thank you. Hallelujah. Kidi kamga waritsebisha mthi. Ake wa mafelelo before getting you. Here go Ephesians 3 verse 20. I will give you more than you ask for. Be patient and trust me. Amen. Hallelujah. Amen. Question is, priyahona go later na. Ake mudimane no shimapelo ngarenga na. Rapela yena anoshi ka nnete re sa mokopanye le silo na. Then if ulwana o homoleji. Hallelujah. Re apere re bazalwane. Mzalwane sento rache. Amen. Isinga dia kwa tenta do kwa dia apere. You honor the arm of God. You go there. Hallelujah. Hallelujah. Lord bazalwane. Amen. Let's go to the book of 2 Corinthians chapter 5. Retomela 1 fika 10. Second Corinthians chapter 5. Isihloko sifundeka ngalendlela. Ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Verse 1. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini. 2. Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini. 3. Ngokuba sembethe yona asikufunyanwa sihambaze. 4. Ngokuba thina esisekhona kuleli dokodo sibubula sisindwa ngokuba asithandi ukwambulwa kodwa ukwelakanyiswa ukuze okufayo kugingwe ukuphila. Thank you. 5. Kepha owasenzela khona lokho nguNkulunkulu owasipha isibambiso esingumoya. 6. Ngakho simi isibindi ngesikhathi sonke sazi ukuthi nxa ikhaya lethu elisesemzimbeni
sahlukene nekhaya elisenkosini. 7 ngokuba sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. 8 simi isibindi singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya elisemzimbeni sihlale ekhaya elisenkosini. 9 ngalokho futhi noma sisekhaya noma sahlukene nalo sihlose ukuba sibe ngabathandeka kuye. 10 ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze yilowo nalowo amukele njengaloko akwenzileyo esesemzimbeni noma okuhle noma okubi. Hallelujah. Nekhopela in one language. English. Hallelujah. NIV, it says, awaiting the newborn. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human's hands. Verse 2. Meanwhile, we grow longing to be clothed instead with our heavenly dwelling. Verse 3. Because when we are clothed, we will not be found naked. For while we are in this tent, we groan and we are burdened, because we do not wish to be unclothed, but to be clothed instead with our heavenly dwelling, so that what is mortal may be swallowed up by life. 5. Now the one who has fashioned us for this very purpose is God, who has given us the Spirit as a deposit, guaranteeing what is to come. 6. Therefore, we are always confident and know that as long as we are at home in the body, we are away from the Lord. 7. For we live by faith, not by sight. 8. We are confident, I say, and would prefer to be away from the body and at home with the Lord. 9. So we make it our goal to please Him, whether we are at home in the body or away from it. 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, bazalwane. Amen. Amen. Wamphoka my brother. Yo phuzwa yo ulawa manzi. Yo phuza yo ulawa manzi. Yo phuzwa yo ulawa manzi. You
ifumba emnandi. Hallelujah. Moyo ingcwele ifumba emnandi. Ero usebela. Gape re phela re dumela go morena e se go re bona. Re phela re dumela go morena e se go re bona. That's why Bread of Life ga rena metsi ga rena dilo tse ngata re na le dula modimo e le go Bible ya gago. Bazalwane ngare go buima go phološa, especially ga o tshepela ka phološa, especially ga o tšwa emiša matsogo a gago wa motšea tsena go eme. Go buima bazalwane go e latela ka mokgwa e leng ka ona, mara rena le go leka ga re leka. Re tšwela ka ntle bazalwane re lo wina meboya ba fihle bana ba modimo ba phološwe after 3 weeks ba timelele. Wenzagalani bazalwane ka ngathi siyabazalwane madi a bona ga tlo nyakiwa mo go rena na. Hallelujah. Re apereng re le bazalwane a ge nakwantshe ya go fitšwa ga e fitlha o ema le bona ba le ba se go ba phološwa goba o ema le ba ba phološitšwe ka re le tetse judgment day na or o feta straight we di heleng. Remember o ka gana ga gago a ke ro emise diatla o motšea ka mo phološwa wa gago o ka gana ga gago. Re fitlhile jwang mo. Hallelujah. O humoletseng modimo a re apaleng bazalwane re le bana ba modimo. Modimo wa phela, modimo ona, modimo o dulana le rena, o dula re katile ka mehla le ka matšatši e fela ga re tshepela go yena. Ga re ke le bone maotong a rena a minute or a minute. I promise I will bless you and you will be the blessing. Why me? Ntoma le mo ba le sholo tlo we kwetse ya berekelo ntweta o easy mo philong wa gago I last. Hallelujah. Hallelujah bazalwane lo gona. Hallelujah. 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 In Ephesians 6 from verse 14 to 17. Mzalwane rabare. Re gopla gore e touch bazalwane Ephesians 6 14 to 17. Ska senya nako I'm out of here. Ngakho imani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. 15. Izinyawo ziqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. 16. Kuko konke nithathe isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. 17. Nabukele futhi isiqhoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Ere ka ona e bang komana madula a babile gomme nnete e be jwalo ka lepanta la go itlema le thekeng. Hallelujah. Because if re sa phele ka nnete bazalwane we are not going anywhere. Re tlo re phološitšwe mara kwa ntle re dia tšela ba dirianga kwa ntle re boe gape re hlometente re tlo wina meboya re somaelele ba ne re diantše di sentša loka le bona. Question is ba tlo tla ka bona ga o ile o ba tšouku ga o ema kua pela ga bona ga o dula mo selobo o ya thabeleng le bona selobo then ga o ile o ba tšouku ga re ema
bua na ga o lo ya ke ditlhong tsa go tswela kwa pele ga re re mo tlo re somaelele haleluya nnete ga e betjwalo ka lepanta mo go ngwana modimo a re emeng e so re emele ntho re le go yona because le la emela twa ga re ga tsela ba hwetša mona e molong wa ba hwetša ba diang twa bona mara rena re bazalwane rena re tšhiša ditlhong why re apereng re le bazalwane go reng e re re gore tšere le re monela sekgowa re re we are born again Christian ka nnete re sepela ka yona na sihamba ngayo le evangeli lithi yilo nakudala sihamba ngalo na or sesiya compromise hallelujah nnete ga e bekiwalo ka lefane mo go ngwana motho ke message go share lona bona ke ga re go le mo re tsebe gore Jesu wa re lwela that's why ke thomile ka di-promise tse ke di-quality ke dingata ka mo Bible mara ke pick up le tse trefe gore ka nnete ga o ka sepela ka tsela ya gago ga go ne mo ka sepela go ro o tlo dula le ka side la gago ka nnete o tlo laetsa o ona mo go o sepela le o ga e sa le gore ke mphongolo o rwele ya kae ka o tsene mo go hallelujah nnete ga e bengwa le ka bana go bana ba motho a se ka re tšhiša ditlhogo gore nga re tšhiša ditlhogo bara di-blessings tša gage tsona re tšea gore re sa mmerekele because go bereka o thoma ka gona ka mo kerekeng yeo tsenang mo yona hallelujah sa starte ngwana modimo sa starte because ga o staka le kereke tlo staka ga o staka modimo tlo go hallelujah le bona re phela ka thapelo re phela ka go fasta a re faste ka gore ntate gore ba tlo somaela mo beke o gae a ke re mmuto e somaela metlhe le metlhe a re re tlwaela ntse ka modimo ka gore tlo tena o ria tse di ratang ko ntlo ya go a e pele ga sefatša go sa modimo o senye go ya pele mona re sentše dula re kgopela tshwarelo ka mehla le ka matšatši ke a eng tshwarelo le re kgopela ka gore nnete ba e somaela everyday nko Sunday ye nngwe o gorapela le wene o tomiše modimo o leboge modimo mara rapela thapela re kgopela tshwarelo everyday mola nnete re e tseba baebele re wene o tseba go nnete ga o le go ahlolwa go swana le ba bangwe hallelujah bazalwane ba re ba kwatile hallelujah bazalwane ke ntate kgono ya phološitšweng a morata a morena Jesu ka mogoma ka jao that's why ke re yo a phusayo go lawa matse a ka omi wena womelele ntwana sephara ngoba uphusa every Sunday ngolosithathu uzalano umfundiso ubhizo uphusisa mara hayi usala omi hallelujah womelele ntwana sephara yini le hambe wrong ngawe lungisa ithi inkoma lungisa indaba yakho noJesu